Una talk, Salabosh talk, my own pepper una. Una dey happy say dem suspend my account, abi? But you know wetin go happen? I go open another one. And if una report am, I go still open another one. All una amount of hate will not and never make me change what I said. Na me Salabosh talk am, and I go still talk am again. You all babies can keep crying. Just una carry una broke self line up dey report Salabosh. If you been put that same energy in working hard, 20 million go be nothing to una. It will be a blessing in your family if you have a daughter like me. People wey fame mistakenly hit. All of una, one person. What does that tell you? I am in your faces. Can you not identify a star when you see one? Oh, I forgot. You don't want to accept the truth. I was born for this, sweeties. Wake up to reality, sweeties. I will be in your faces forever. Boom. My people, my people, una welcome back to my channel. Hey, omo, na ogbonge gist. Una don hear am from the horse's mouth o. Una don hear am from Saida Boj mouth. Omo, this lady no gree o. She no gree. Like, for the past few days now, she don dey give Nigerians woto woto. And everything start from when she used to go one podcast wey dem invite her to, where dem come dey ask her different different questions. Like, the particular question wey she even talk about, or the thing wey she even talk about, wey really draw Nigerians their attention, wey make Nigerians vex, na the aspect, na the part wey she talk say, for talking stage, if you meet a guy for morning, say for evening, make e start to dey bill am, make e bill am like 500K. Ha, omo, she no only end for there. Na im she come still talk again, say like this, say if she go open leg for man, say that man gats pay her 20 million naira to open leg. Say as far as na one time something. Hey, na that one na im scatter people head pass. Omo, come see social media, my people. TikTokers, Instagram people, just a whole lot of social media netizens, they just come outside, they backlash am, they throw this girl, say why she go talk that kind thing. Some dey even talk say that her word wey she talk about that 20 million for a night, say by that thing wey she talk na promotion of wetin dem dey call am, prostitution. Say she dey promote prostitution by that thing wey she talk. Say, like, even the one wey she even talk say 500K talking stage, that is, if you meet in the evening of meeting person, abi the same day wey you meet person, you bill person 500K. Omo, no be small thing o. That one sef, people sef dey even drag her say whether her papa sef give her mama 500K to, as like, as for talking stage, or whether guy don give am money, as in that kind amount for talking stage. Nothing wey people no talk o, nothing wey people no comment. Omo, and this Saida Boj, she no even give a fuck. Like, she no even send anything people get to talk about her, or people get to talk about wetin she talk, because she no send anybody papa o, she no send anybody. No be there e end o. After Nigerians don drag her finish for social media, I no even know say Nigerians don go as far as to go report her for social media, for her Instagram handle, for her TikTok handle, for her Facebook. They go report her for all her social media platform. And surprisingly, my people, na so these three different social media platforms just take ban her account. Her Instagram account of about 300K followers, na so they take ban am. Even her TikTok account, her Facebook page, they just ban all her accounts like that because of people, because of Nigerians, netizens go report her page for wetin she talk. Ha, omo, no be small thing o. This one really, really shock everybody. Na im make her come come out, come take talk this thing wey she talk for this video. Say even if dem like, make dem block her page, all her social media accounts. Say she go still open another one and she go still talk wetin she wan talk. Say she no dey, like, she dey unapologetic for wetin she talk. She no owe anybody anything, and she go still talk wetin she wan talk, because na freedom of speech, of course. Ha, omo, no be small thing o. The girl dey give people woto woto. If you drag her, she drag you. Like, she no be the kind of person wey say if Nigerians dey drag her, she go just keep quiet. Omo, even comedian, e get one comedian like that wey be say dey talk about the matter, that 500K talking stage money wey she talk about. She come even dey talk say the guy career don die. Say the money wey she get fit feed the guy. Nothing wey she no curse that guy. Honestly speaking, nothing wey she no curse that guy. Even wetin dem dey call am sef, this guy Erigan, that rapper, yes, wey the guy even talk say him, as people go report her page, na him Erigan come come out come dey commend him fans for reporting Saida Boj account. Na him, as him come outside come dey commend him fans, na him Saida Boj come come outside come dey talk say him wey be say him career, him music career no pass Warri boundary. Say na for only Warri boundary na him people take know am, this one, that one, say him career don die. Nothing wey she no curse Erigan, nothing wey she no talk. Omo, the girl dey give Nigerians woto woto. As Nigerians dey give her woto woto, she dey give them back to back. She no even mind. She no send. Hey, my people, this one pass me. Omo, I say make I come share this one with una. Make una drop your comments, your thoughts on wetin you think about this video, wetin you think about this Saida Boj matter, because no be only me go hear am o. I gats hear una opinion too. My people, no forget to drop me your comment. And if you never subscribe to this channel, abeg, wetin you dey wait for? Abeg, subscribe to this channel, because na ogbonge ogbonge gist dey drop for this channel. So, and abeg, if you don subscribe, no forget to like and share this video so that e go go far. Yes, so that a lot of people go see this video. And no forget also to put on your post notification so that anytime you see I post new video, you go dey among one of the people to get notified. My people, my people, and I go see una for my next video. Bye.